Naaiv mbuo daaih jorm siqv jien naaiv. 36 norm, meih naaiv 21 norm, mbaih 10 norm, 10 norm, naaiv saauv mbuoqc mv deix, mv deix naaiv maatv. Naaiv heuc siqv jien naaiv. Siqv jien ndie. Liuz wuov mbuo zuqc saauv naaiv nyaanh lienh an zengv yietc norm siqv jien longc 36. Mbuo saauv ziangx nyaanh lienh. Zeiv daaih, zeiv daaih zormx jienv nyaanh cingx daaih an siqv jien naaiv. Mv daaih maaih zormx bun mangc. Mv zeiz naaiv, hitv deix ninh mbuo yie koi daaih naaic nzaanx nzengc. Naaiv ninh mbuo heuc siqv jien zormx nyaanh naaiv. Naaiv dangh meih yie zormx nor bun meih mangc liuz meih zormx oc. Siqv jien ndie dimc jienv. Daaih nyatv siqv jien. Longc njuqv benx nyei. Longc njuqv longc gaanv, longc daaih bun mienh longc gaanv. Hau hmeiv an jienv. Hau en hmeiv an jienv. Yietc en hmeiv an jienv siqv jien ndie. Aengx dorh wuov nyaanh hnangv naaiv hietv jienv. An jienv. Yie zoux daaih bun meih mangc, dangh meih zoux longx nyei, zoux taux benx longx aqv. Nanv jienv, nanv ga'ndiev bun ninh zietc nyei ba'daaih nzenc i nzuonx aqv, mangc aqv. Naaiv, nzenc i nzuonx daaih longc qaqv baeng zietc nyei. Naaiv niouv jienv. Ziemx wuom nyei. Ziemx nyei, naaiv mv baac aengx faauv deix loc daaih maaih aengx ziemx. Naaiv deix norm nyei, yie ziemx wuom bun aqv. Hec nyei lorqc. Mangc daaih hec nyei. Daaih yie zoux bun mangc. Mbuo dorh siqv jien ndie daaih dimc nzengc. Naaiv, dorh nyaanh daaih 36 norm mbaatv. 36 norm zinh an jienv naaiv guaax jiex gorngx. Liuz mbuo daaih jorm. Naaiv liuz mbuo beu faaux daaih oc. Njunc bun ninh zietc. Naaiv. Hau hmeiv oc. Hau buangv. Hau buangv yietc hmien hmeiv. An zengv liuz dorh naaiv mbuo nyei nyaanh, nyaanh lienh an zengv guaaic. Liuz mbuo njipv faaux aqv. Nanv zietc deix. Dorh wuov gaanv ziemx wuom daaih oc. Niouv zietc deix. Ni, duqv daaih loh. Naaiv oc. Biaa norm. Longx daaih naaiv. Zuqc jangx daaih loh.